Einn af þeim nýjungum sem að er komið í iOS 7 stýrikerfi hjá Apple er þetta AirDrop. AirDrop finnur með því að fara og lyfta upp skjánum svona eða á símanum alveg að sama og þú sér það væntalega hérna AirDrop og AirDrop hérna. Það er hægt að stilla því þannig að það sé annarkvort bara tekið af með því að smella hérna á off. Nú einhverju vissir aðilar sem að eru í kontaktlistanum þeir geta haft aðgang að þessu eða þá bara allir. Ég ætla að hafa valið hérna allir, everyone, og síðan fer ég bara hérna niður. Nú til þess að deila skjölum, það er hægt að deila myndum og það er hægt að deila skjölum úr Notes og annars slíkt. Þannig ég ætla að fara hérna inn í Notes í iPadnum, smella hann hérna og ég ætla að búa til nýtt skjál með því að smella hann hér og skýra þetta innkaupa listi. Búa til hérna einhvern innkaupa lista, svona og hafa þetta bara hvernig svona og það er að hafa þetta tvisvar hérna svona. Gott og vel, nú ætla ég að senda þennan innkaupalista með AirDrop yfir í síman. Seta hann hérna yfir í iPhone og ég ætla að taka það sérstaklega fram að AirDrop virkar bara í hérna, iPhone 5 og iPod 4. Eldri útgáfur þá virkar það ekki. En nú ætla ég að senda þetta skjal yfir í síman hérna og það ger ég bara með því að smella þennan hnapp hérna. Svona. Og takta til að hérna kemur AirDrop hlutin. Nú hún finnur síman sem heitir iPhone, ef hann myndi heita eitthvað annað þá kemur þá sá texti hér og það sem ég gerir, ég smelli bara þetta hérna, smelli hér og þá kemur AirDrop skilabó strax. Til þess að þetta virki þá þarf að vera þráðlaust net á milli tækjana á sama ráter og ég smelli bara hérna á Accept svona og þá er ég komin með innkaupalistan í síman svona. Þannig að hérna get ég í rauninni út frá þessu iPod, slekka á þessu hérna. Ég get líka eitt því út, þetta er komið hérna yfir og þá get ég tekið innkaupalistan með mér sem ég vann í iPadnum yfir á síman og farið út í búð og veslað það sem stendur hér. En síðan, til dæmis þær myndir sem eru teknar á iPhone-in, það er nú aðeins betri myndavél hérna heldur en í iPad, að þá get ég smelt á myndavélina hérna eða farið inn í Photos og sé þær myndir sem eru í símanum, það eru bara þessar tvær. Og ef ég ætla að deila ljósmynd yfir á iPad, þá smelli ég hérna á sér á þá eða smelli á sér við þá mynd sem ég ætla að deila yfir og smelli semst á sér hérna og hérna kemur upp AirDrop og þessi hérna heitir iPad Near, smelli það svona og myndin fer strax hérna yfir og eina sem ég þarf að gera hérna er að smelli á Accept, þá er myndin komin inn í iPadinn. Nú svo er þetta að smelli hérna á Photos hérna og skoða þær myndir sem hafa verið komna hérna yfir. Þannig að þetta er mjög einfalt og til þess að þetta virki þá þarf í raun að vera þráðlaust net og tæki þurfa að vera saman ráter og ef það eru mörg tæki að þá koma þau öll upp hérna í listan. Þannig að þetta er mjög einföld aðgerð við að nota þetta AirDrop.